nyei zoux jorng zipv doic nyei ziangh hoc wuov, yie nauc camv haic nyei jaang mbiaatc deix dien nor, camv daaih naaiv haih jiex deix oc, hlo daic oc. Muangx duqv haiz nyei aqv. Ih zanc naaiv yie mv bung mangc, ih zanc liemh zeih buatc jangc dorn aengx gauh camv dien. Mbuo yiem ga'ndiev faaux daaih gorngv. Yie a'hneiv haic, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh bun mbuo yietc zungv maaih ih ndorm taux naaiv dauh oc. Yie oix zorqv yie mbuo zuangx gorx-youz dorh nziex. Yie gengh laengz zingh haic ih hnoi weic zuqc naaiv se lengc jeiv nyei jangc dorn duqv caux jienv mbuo sieqv dorn bieqc wuic oc. Jiex daaih mbuo maaih sieqv dorn nyei, maaih cai-doix nyei wuic nyei oc. Mv baac naaiv mv zeiz cai-doix nyei wuic oc. Meih nyei m'jangc dorn mv daaih, meih nyei sieqv dorn mv daaih, mv baac meih mbuo daaih duqv nyei. Naaiv se hnangv naaic nor oc. Hnangv naaic nor nor mbuo oix zuqc mangc gaax, nduov hnamv daaih Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih naaiv fai, meih mbuo hnamv mangc gaax. Yie sienx gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo maiv maaih, Janx-Meigaa waac gorngv coincidence oc. Coincidence naaic eix leiz se gorngv nduov mbuo la'guaih cuotv daaih nyei sic. Yie hnamv daaih meih mbuo daaih naaiv nor, Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih. Maaih deix mienh haiz gorngv, o, naaiv nduov, naaiv daaih nduov sieqv dorn wuic wuov, wuov deix Ging-Sou waac taan daaih wuov, ninh aengx gorngv daaih dongh naaic wuov. Nyungc yie daaih zoux nyungc. Hnangv nor nor yie gorngv, you know what, mbuo doqc Ging-Sou naaic mbuo doqc mbu'ziex nzunc, mbu'ziex nzunc, mbu'ziex nzunc oc. Mbuo every time mbuo doqc, mbuo duqv haiz Ging-Sou waac nor, mbuo hiuv duqv, mbuo zipv duqv ganh nyungc oc. Hnangv naaic nor, yie njaaux nyei yiem sieqv dorn nyei wuic wuov, maaih deix fih hnangv nyei, maaih deix ganh nyungc nyei tiuv deix lorqc. Weic zuqc naaiv yaac maaih jangc dorn nyei nor, mbuo kungx gorngv sieqv dorn nyei jauv naaic, tengx mv duqv jangc dorn oc. Mv baac yie jangx zuqc nyei baeqv ninh maaih deix lui nor, yiem nqa'haav gorngv, same, same, but different. Hnangv nor mbuo zuqc jangx jienv, naaiv haiz fih hnangv fih hnangv nyei mv baac ganh nyungc nyei lorqc. Okay? Hnangv naaic nor yie oix zuqc mangc gaax yie naaiv, yie zuqc tiuv dangh naaiv, naaiv kungx daic hnangv. Ninh zuqc ciau, ninh kungx daic hnangv, yie zuqc bungx ninh. Okay, yie zuqc, sorry you guys. Yie yiem daaih, yie biaux mingh nor ninh daic mi'aqv oc. Hnangv naaic nor yie zuqc mangc gaax. Okay, yie zuqc mv duqv mingh go lauh, yie mv hiuv duqv hnangv nor tiuv. Yie caux ih zanc mv baac mv nangc haih oc. Technical difficulty naaic aqc daaih bun yie oc, nzunc baav longc ziangh hoc ga'camv. Okay, hnangv naaic nor, nduov, mbuo zuqc mangc gaax nduov, mbuo oix zuqc longc ziangh hoc hnamv mangc gaax ih hnoi yie zipv duqv haaix nyungc. Yie oix zipv duqv nyei nor mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh ndaangc oc. Mbuo ih hnoi mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc yie hiuv duqv maaih jangc dorn camv nyei daaih tengx mbuo, liuz maaih sieqv dorn yietc camv nyei daaih naaiv. Aeqv, liuz yietc zungv daaih naaic se weic tengx zoux Tin-Hungh nyei gong nor, mbuo ih zanc mbuo daux gaux, mbuo mangc gaax Tin-Hungh ih hnoi oix njaaux mbuo haaix nyungc, mbuo oix zipv duqv haaix nyungc. Weic zuqc se gorngv mbuo mingh haaix ndau naaic mbuo mv hnamv taux mbuo oix zipv duqv haaix nyungc nor, mbuo zipv mv duqv aqv. Mv baac se gorngv mbuo zungv dingc hnyouv hnamv mangc gaax mbuo zipv haaix nyungc nor, Tin-Hungh yaac bun mbuo haih jangx, bun mbuo yaac hnamv taux oix zipv nyei jauv oc. Hnangv naaic nor mbuo mangc gaax, mbuo daux gaux oc, mbuo ziangh ih longc norm ziangh hoc daux gaux. Yie oix meih mbuo yietc zungv longc diqv dien ziangh hoc caux Ziouv Tin-Hungh gorngv waac ih zanc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie hiuv duqv ih zanc mbuo maaih ziex nyungc nyei nyauv mbuo nyei hnyouv, mv baac ih hnoi yie mbuo yietc zungv ih ndorm taux daaih naaiv nor, tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo nyei hnyouv dongz gamh nziex nyei jauv sienx njiec daaih, bun yie mbuo hnamv taux ziex nyungc nyei jauv, nzauh heix nyei jauv, bun bungx nqoi. Tov Ziouv Singx Lingh njiec daaih yiem naaiv norm dorngx, njiec daaih yiem ih zanc yie gorngv yietc zungv nyei waac naaiv yiem Ziouv Tin-Hungh daaih oc. bun yie maiv zeiz gorngv yie ganh nyei waac, mv baac yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nzuih cuotv daaih nyei waac hnangv. Tov Ziouv Yesu caux dauh dauh m'jangc dorn sieqv dorn yiem naaiv, bun ninh mbuo duqv haiz nyei waac, bun yiem naaiv gengh haih goiv yienc, goiv ninh mbuo hnyouv benx siang daaih. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh aac, meih hnamv haic yie mbuo. Meih cingx daaih fungx meih Dorn daic yiem ziepc nzaangc jaax, bun yie mbuo za'gengh bieqc hnyouv meih nyei hnamv ih hnoi. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo ih zanc. Yie hnamv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ok. Ok. I still don't know how to do this. You guys know how somebody, this thing keeps on going off on me. What do I do, Cheng? Do I go to general so that it doesn't die on me? Shoot. Okay. Don't know how to do that. All right. Yeah, go to my settings. General? Go to display. Display? Okay. See, I need some people to help me with this. Oh, okay, okay, okay. Well, I see, I see it. It says, dang it. Oh, display. It says 2 minutes, but it won't change, let me change. Oh, yeah, yeah. Okay. Technical difficulties. Okay, well, never mind. I will not even look at that. Okay, mbuo nyei, haaix dauh haaix nor gorngv meih mbuo doqc gau oc, mbuo oix zuqc goiv hnyouv, maiv dungx gan baamh mienh. Aeqv, mbuo oix zuqc be transformed, not conformed. Zoux haaix nyungc oix zuqc goiv hnyouv? Mbuo mangc liuz naaic nor, mbuo zuqc doqc naaiv oc. Weic zuqc mbuo zuqc goiv hnyouv se weic se gorngv mbuo maiv goiv hnyouv nor, maaih nyungc nyau jienv mbuo, mbuo maiv haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo maiv duqv, mbuo maiv maaih qangx fu-sux Tin-Hungh oc. Mbuo ih zanc yie buatc mbuo nyei jiu-baang maaih naaiv norm ปัญหา dongh naaiv. Mingh haaix taux haaix norm jiu-baang yaac hnangv nor. Weic COVID daaih mbuo maanc-maanc ziouc buatc mienh mv daaih zoux leiz-baaix aqv. Mienh zoqc jienv zoqc jienv njiec oc. Aeqv, ninh mbuo ziouc mv mingh zoux leiz-baaix yiem biauv mangc, mangc Zoom fai nduov Facebook Live zoux leiz-baaix hnangv oc. Yie mbuo zoux norm nduov saa yangh heix nor gorngv taux naaic. Se gorngv mbuo maiv goiv hnyouv nor, mbuo yiem hnyouv hnangv nor hnamv zoux zoux nor, mbuo daaih mv daaih zoux leiz-baaix aqv. Dieh hnoi mbuo nyei jiu-baang naaiv nduov zipc nzengc aqv loh. Oc, mbuo zuqc goiv hnyouv, weic zuqc mbuo maiv goiv hnyouv, ih zanc yie hiuv duqv maaih mienh camv nyei maaih nduov hnyouv nzauh nyei jauv, ninh mbuo maiv maaih njien-youh. Mbuo hnangv haaix nor haih goiv hnyouv, hnangv haaix nor haih goiv naaic? Oc, Saadaan oix nduov mbuo, oix zoux mbuo zanc-zanc maaih youh nzauh, zoux mbuo maaih nyaiv nyei sic nyei jauv ziex nyungc nyei, hoic jienv mbuo, mbuo ziouc maiv maaih haih zoux Tin-Hungh nyei gong oc. Okay, so I don't have my clicker. Can somebody go to the second slide? I'm not gonna, so let's read in, mbuo doqc mbuo nyei Lomaa Ging-Sou 12 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'nyeic yiemc wuov. Naaiv benx mbuo nyei hoc-dauh nyei waac. Okay. Yie doqc mv baac meih mbuo doqc jienv mingh oc. Naaiv Lomaa 2 zaang da'yietv yiemc gorngv, Gorx-youz aac, Tin-Hungh ndongc naaic korv-lienh mbuo. Yie tov meih mbuo zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor. Mv baac maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, dongh ninh a'hneiv nyei ga'naaiv. Hnangv naaiv zoux se horpc nyei, weic zien nyei zaangc, zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Naaiv ga'ndiev meih mbuo doqc norm doqc Ang-gitv nyei oc. Luoqc, slide 3. Tin-Hungh hnangv nor korv-lienh. Oh, okay. Thank you, Jen. We forgot this. Tin-Hungh hnangv nor korv-lienh mbuo. Okay. See, you gotta turn it on. All right. Oh, man. Goodness. Okay. Ih zanc naaiv yiemc Ging-Sou naaiv, ninh gorngv taux Tin-Hungh korv-lienh nyei jauv. Naaiv Baulo ninh nzutv zunv gorngv Lomaa da'1 zaang mingh taux 11 yiemc nyei jauv, ok. Tin-Hungh hnangv haaix nor korv-lienh mbuo. Ninh hnangv haaix nor korv-lienh dongh naaiv aqv. Da'yietv, mbuo Da'yietv, weic Tin-Hungh nyei en mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv oc. Liuz da'nyeic, Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz oc. Hnangv nor Yesu ndaam mbuo nyei zuiz. Da'faam, Tin-Hungh nor korv-lienh mbuo, mbuo maiv zuqc dingc zuiz aqv, weic mbuo maaih Singx Lingh. Da'feix, mbuo yietc duqv ziangh maengc weic Singx Lingh. Weic haaix nor? Mbuo daic mingh nor, mbuo lingh wuonh aengx nangh daaih duqv caux Yesu yiem. Da'hmz, Tin-Hungh ninh yaac ziepc zuoqv hnyouv bun mbuo. Ninh gorngv nyei waac, ninh laengz nyei waac, ninh laengz zoux ei jienv ninh gorngv nyei waac cuotv daaih. Ninh maiv guangc mbuo, mv gunv mbuo guangc ninh, mv baac ninh maiv guangc mbuo, ninh corc hnamv mbuo oc. Hnangv naaic nor, Baulo cingx daaih gorngv, mbuo oix zuqc zien-zien nyei zaangc ninh aqv. Ok? Zien-zien nyei zaangc ninh, mbuo zuqc zorqv mbuo ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv oc. Dongh mbuo maaih maengc nyei ziangh hoc caux maaih banh zeic nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc fungx aqv. Ok? Hnangv naaiv nor mbuo se gengh zoux horpc Tin-Hungh aqv. Mv baac Baulo zuqc fiev naaiv zeiv sic fienx weic zuqc yiem Lomaa Zingh, ninh mbuo sienx Yesu mienh maiv hnangv naaic nor zoux oc. Ninh mbuo sienx liuz Yesu mv baac ninh mbuo nqa'haav ninh mbuo jiez gorn zoux sic naaic hnangv ninh mbuo maiv sienx Yesu nor. Naaiv se mun haic Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv. Aeqv, yaac Baulo cingx daaih gorngv naaiv mbuo zuqc tiuv. Naaiv se maiv horpc. Liuz ninh cingx daaih gorngv, 12 zaang naaiv oc, Lomaa 12 zaang gorngv, ninh aengx gan jienv mingh oc. Baamh mienh zoux sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Ninh mbuo deix sienx Yesu mienh nyei wuov. Mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv, duqv siang-nyungc zeiv. Hnangv naaic meih mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo maiv goiv hnyouv, duqv siang-nyungc zeiv, mbuo maiv haih hiuv Tin-Hungh nyei za'eix. Haaix nyungc se longx, naaiv nyungc za'eix se longx nyei, Tin-Hungh a'hneiv nyei, dunh yunh nyei za'eix. Ok, nyungc nziex meih mbuo hnamv. Ok, nyungc hnangv nor, Tin-Hungh maiv horpc, caux mbuo horpc hnyouv, ninh maiv oix nyei jauv dongh haaix nyungc? Mbuo zuqc gorngv norm nyungc zeiv oc. Se gorngv meih nyei m'jangc dorn fai meih nyei m'sieqv dorn mingh hienx auv hienx nqox nor, mbuo maiv horpc hnyouv aqv, mv zeiz? Mbuo qiex jiez, mba'nziu yuqc nzengc, hnyouv maiv baengh orn, maiv maaih njien-youh weic zuqc zoux cai-doix naaic. Mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox horpc zuqc hnamv mbuo ganh hnangv orqc, mv zeiz? Mbuo caux Tin-Hungh maiv horpc se fih hnangv nyei. Tin-Hungh ceix mbuo daaih ninh hnamv mbuo. Ninh ceix Aa^ndam Haawaa ninh hnamv ninh mbuo. Mbuo horpc zuqc hnamv ninh hnangv orqc. Dongh wuov hnoi mbuo nyei nqox fai mbuo nyei auv hnamv dieh dauh nor, ninh nyei hnyouv hnangv haaix nor? Ninh nyei hnyouv sienx nzengc wuov dauh mi'aqv, muangx nzengc wuov dauh mi'aqv, mv zeiz? Ninh ei nzengc wuov dauh aqv. Tin-Hungh ceix Aa^ndam caux Haawaa daaih ninh hnamv haic ninh mbuo. Tin-Hungh ndorm muonz caux ninh mbuo yangh jauv gorngv waac yiem wuov E^nden Huingx. Ninh mbuo hnangv nor yangh jauv gorngv waac, haaix nyungc yaac Tin-Hungh bun nzengc ninh mbuo nzueic haic norm E^nden Huingx. Ninh kungx gorngv nduqc nyungc hnangv, maiv dungx. Haaix nyungc yaac nyanc duqv nyei oc. Haaix nyungc yaac nyanc duqv, meih mbuo kungx goux norm huingx hnangv. Mv baac maiv dungx nyanc hiuv duqv longx hiuv duqv ciouv wuov diuh ndiangx nyei biouv. Nyanc nor, meih mbuo daic aqv. Mv zeiz? Meih mbuo dauh dauh hiuv duqv naaiv, mbuo haiz ziex nzunc nyei. Mv baac ninh mbuo maiv muangx, maiv muangx eix leiz se gorngv maiv sienx Tin-Hungh. Maiv sienx Tin-Hungh, ninh mbuo guangc Tin-Hungh mingh. Mbuo guangc mbuo nyei auv, guangc mbuo nyei nqox mingh. Mbuo mingh sienx wuov dauh auv, mbuo mingh sienx Saadaan, sienx naang gorngv maiv horpc hnangv naaiv. Tin-Hungh gorngv, meih mbuo nyanc, meih mbuo nyanc liuz hnangv Tin-Hungh nor guai haic aqv. Ninh mbuo maiv muangx aqv. Ninh mbuo, Tin-Hungh gorngv meih mbuo nyanc liuz, Saadaan gorngv meih mbuo nyanc liuz, ziouc hnangv Tin-Hungh nor. Ninh nduov, jiez gorn nduov Haawaa oc. Saadaan gorngv, meih mbuo nyanc liuz nor, hnangv Tin-Hungh guai nyei, mv daic lorqc. Haawaa ziouc nyanc oc. Haawaa nyanc liuz aeqv, aeqv, ninh mbuo ziouc liemh zeih benx win-wangv nyei mv zeiz? Hnangv auv nqox maiv muangx mbuo, mbuo liemh zeih benx win-wangv nyei oc. Aa^ndam caux Haawaa bieqc wuov zanc yiem Tin-Hungh nyei buoz-ndiev caux Tin-Hungh yiem, ninh mbuo muangx Saadaan nyanc liuz nor, ninh ziouc bieqc Saadaan nyei buoz-ndiev nyei aqv. Caux Tin-Hungh maiv horpc hnyouv dongh naaiv. Mbuo maiv gaengh sienx Yesu, mbuo maiv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, weic zuqc mbuo yiem Saadaan nyei buoz-ndiev. Oc, dongh wuov norm ziangh hoc mbuo zipv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Tin-Hungh nyei za'eix dongh naaiv aqv. Maiv gunv Aa^ndam Haawaa ninh mbuo zoux zuiz liuz, Tin-Hungh maaih norm za'eix aengx dorh ninh mbuo nzuonx, weic zuqc ninh maiv guangc mbuo, ninh hnamv haic mbuo. Ninh se daaih bun ninh Dorn Yesu daaih yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo zipv sienx ninh nor, mbuo duqv njoux. Ih zanc yie hiuv duqv yiem naaiv mbuo nyei TV fai social media, ziex dauh mienh gorngv, Janx gorngv, Oh, there's many ways to God. Maaih ziex nyungc jauv nyei lorqc, meih haih mingh taux Tin-Hungh naaic, maaih ziex nyungc jauv meih haih mingh duqv nyei. Oc, mv baac Ging-Sou mbuox zien nyei mbuo, bun mbuo hiuv duqv maaih nduqc diuh jauv, nduqc diuh jauv naaic se Yesu oc. Maaih deix mienh gorngv, O, dongh wuov diuh, wuov yiemc Ging-Sou gorngv, meih mingh tin-dorngh naaic, meih oix zuqc mingh hepc wuov diuh jauv. Hepc wuov diuh jauv, weic zuqc jangv diuh jauv naaiv nduov ga'jangv mienh camv, ga'mingh camv. Bung jauv weic hepc naaic se aqc haic, mbuo cingx daaih mienh gauh maiv nangc mingh. Mv baac naaiv yie buatc yiemc Ging-Sou zien-zien gorngv nor, hepc wuov diuh jauv se dongh diuh jauv naaic Yesu hnangv. Kungx Yesu hnangv, mbuo sienx Yesu hnangv, mbuo haih duqv mingh tin-dorngh. Se gorngv mbuo mv sienx Yesu, mbuo sienx Buddha, mbuo sienx Muhammad, mbuo sienx nduov, mbuo nyei haaix nyungc janx-yiem, haaix nyungc ga'naaiv, janx-yiem muangx, haaix nyungc haaix nyungc, aengx maaih ziex nyungc nyei lorqc. Ziex nyungc camv nyei. Naaiv jangv wuov diuh jauv dongh naaiv weic zuqc mienh gorngv, O, meih mbuo sienx haaix nyungc yaac duqv nyei lorqc. Mingh duqv taux tin-dorngh, meih bietv duqv meih ganh nyei, meih bietv duqv mingh duqv taux nyei lorqc. Maiv zeiz. Ok. Yie jangx zuqc janx-yiem, yiem muangx, muangx. Zungv maiv haih gorngv zuqc oc. Ok. Hnangv naaic nor mbuo mangc gaax. Hnangv naaic nor, se gorngv mbuo cuotv seix daaih, ok, mbuo cuotv seix daaih, mbuo daaih yiem Aa^ndam caux Haawaa nyei nduov, maaih zuiz nyei fiem-fingx, aengx nor mbuo hnangv nor oc. A'luoz mbuo naaiv se mbuo nyei loz-maengc, loz oix kuav maengc mbuox ninh mbuo, naaiv meih mbuo nyei loz-maengc. Meih mbuo sienx Yesu norm ziangh hoc, yiem naaiv norm ziangh hoc meih sienx Yesu nor, nduov meih jiex wuov bung nyei aqv, mingh taux Tin-Hungh yiem wuov bung aqv. Hnangv naaic nor meih zipv Singx Lingh daaih orqc. Meih zipv Singx Lingh daaih niaa, Meih horpc zuqc yiem mv bung aqv, mv mingh wuov bung aqv. Meih mbuo nor yiem mv bung oc. Hnangv naaic nor, meih zipv Yesu daaih nor, meih horpc zuqc yiem mv bung, weic zuqc Singx Lingh bieqc meih yiem meih wuov nyungc oc. A'luoqc meih horpc zuqc mingh siang-maengc wuov bung hnangv. Meih zoux nyei nyungc-nyungc naaic horpc zuqc mingh bung ei Ziouv Tin-Hungh a'hneiv nyei jauv. Mv baac Baulo gorngv, mv deix Lomaa mienh ninh mbuo yangh jauv daaih nqaang, ninh mbuo zoux nyei sic daaih nqaang mingh bung nyangv nyungc aqv. Ninh oix porv mengh bun mienh camv hiuv duqv naaic aqv. Hnangv naaic nor, nduov mbuo maiv haih zoux horpc Ziouv Tin-Hungh weic zuqc mbuo nyei hnyouv, mv gunv mbuo duqv njoux mingh Singx Lingh nyei, mv baac mbuo zoux nyei nyungc zeiv naaic hnangv loz-maengc nor oc. Hnangv naaic nor, Baulo se gorngv, Do not be conformed to this world. Maiv dungx zuotc mbuo baamh mienh nyei nyungc zoux, zuotc nyei eix leiz hnangv, se hnangv nie zaangc nor nanv mbuo nor oc. Nanv nie oc. Ei jienv nie zaangc nyei eix. Mbuo bun Tin-Hungh nanv mbuo ei Tin-Hungh fai? Mv baac se gorngv mbuo ei baamh mienh zoux nyei sic nor, mbuo bun Saadaan nanv jienv mbuo, goiv mbuo benx hnangv ninh nyei hnyouv ninh oix wuov nor. Baulo cingx daaih gorngv mbuo oix zuqc maiv dungx hnangv naaic nor. Ih zanc mbuo zuqc mangc gaax mbuo baamh mienh nyei nduov nyungc naaic se hnangv nor. Yo^han da'1 zaang, Yo^han da'2 zaang, da'1 Yo^han da'2 zaang 16 yiemc gorngv cing-cing nyei bun mbuo hiuv oc, baamh mienh nyei nyungc se hnangv nor oc. Weic zuqc baamh mienh nyei nyungc dongh naaiv. Da'yietv, weic zuqc yiem yietc zungv yiem baamh gen nyei ga'naaiv se baamh mienh hanc nyei. Ok, naaiv sin, baamh mienh sin hanc nyei, m'zing buatc mueic jieqv nyei, caux mienh ceng-hlo zoux maux nyei sic. Naaiv deix yietc zungv se yiem baamh gen cuotv daaih nyei, maiv zeiz yiem Zaangc Diex daaih. Hnangv naaiv nor mbuo zuqc mangc gaax deix buo nyungc oc. Yie gorngv muonc nyei deix buo nyungc, weic zuqc nzunc baav mbuo gorngv daaih naaiv, mv gorngv muonc nor mbuo mv nangc bieqc hnyouv, mbuo zuqc maaih deix example oc. Da'yietv orv sin se mbuo da'faanh mbuo hnyouv haiz oix nyei jauv oc. Hnyouv oix nyei jauv, sin oix nyei jauv, mbuo oix douh ganh duqv fai oc? M'zing buatc taux mbuo ceng-hlo zoux maux. Ceng-hlo zoux maux nyei jauv se, o, yie oix bun mienh camv buatc yie se hnangv nor nor, yie gauh guai aqv, yie gauh nzueic aqv, gauh kenv aqv, yie gauh maaih cong-mengh, gauh maaih za'eix aqv. Ziex nyungc nyei oc, ceng-hlo. Naaiv nyungc ceng-hlo naaiv se bun mbuo jangx zuqc wuov dauh Saadaan wuov zanc wuov, ninh yiem tin-dorngh wuov caux Tin-Hungh nzaeng zoux hlo oc. Ninh oix hnangv Tin-Hungh nor. Ninh ceng-hlo, ninh cingx daaih caux Tin-Hungh doix-dekc. Mbuo ceng-hlo nyei jauv naaic benx yietc norm dongh ปัญหา oc. Weic zuqc se gorngv mbuo ceng-hlo nor, mbuo zorqv Tin-Hungh nyei njang-laangc oc. Ok, baamh gen nyei orv sin haic nyei jauv maaih nyungc nor se buov nyanc nyei jauv oc. Buov nyanc maiv gaux. Ih zanc yie caux yie nyei jangc dorn liouh naaiv, yie mbuo 50 lengh aqv. Hnangv naaic nor yie mbuo oix zuqc daav za'eix nyanc longx deix. Mv nyanc longx nor mbuo maaih ziex nyungc nyei baengc cuotv daaih oc. Oix zuqc zanv maiv dungx nyanc nduov ga'naaiv gaam aqc daic aqv. Mingh haaix dauh yaac buatc maaih ga'naaiv gaam oix nyanc oix hopv. Yie biauv yaac haih, yes. Oh my goodness. Okay, thank you, Jewel, for telling me. Daaih mv daaih nyei maiv dauh mbuox yie, yie ganh haiz oc. Ok, nzunc mv mbuo haic. Laengz zingh nyei juoh hnangv, se nor meih mbuo normh, deix hitv deix meih mbuo normh haaix zanc haiz dekv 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 deix oc. Maaih dauh gorngv nziex haiz nyei mv baac nziex ziangh daaih hnangv nor nor. Ok. Yie gorngv nziex naaic nyanc nyei ga'naaiv naaic aqc gorx, mbuo sin zaangc oix nyanc naaic, maaih deix mienh haih zouv lai-hnaangx naaic, ninh mbuo zouv daaih kuv gorx, haaix zanc yaac zouv daaih an jiuv ndau oc. hnyouv hlo daaih zouv camv jienv, nyanc mv nzengc, guangc yaac maiv oix guangc, da'yietv yaac maiv dorngx dapv oc. Mbuo gengh nyanc nyei jauv naaic se aqc duqv gunv haic mbuo ganh sin zaangc oix nyanc nyei oc. Luoqc nzunc baav mbuo aengx maaih orv sin hanc nyei jauv naaic, nzunc baav mbuo yaac maaih haih gunv, mbuo gunv duqv mbuo ganh ba'zaux zoux nyei jauv oc. Hnangv naaic nor, mbuo nzunc baav mbuo mingh nyei dorngx mbuo mv horpc zuqc mingh, mbuo mingh aqv. Mbuo mv horpc zuqc zoux nyei jauv mbuo yaac zoux nyei wuov nyungc aqv. Ok? Hnangv naaic nor, nduov, mbuo zuqc mangc gaax. Ok. Hnangv naaic nor, mbuo zuqc jangx mangc gaax hnangv nor, naaiv sin zaangc zoux maiv horpc nyei jauv oc, se dongh haaix nyungc. Mbuo haaix zanc suei mbuo nyei orqv sin nor, mbuo bun Saadaan gunv zuqc mbuo mi'aqv. Mbuo oix zuqc hingh jiex mbuo nyei orqv sin nyei jauv aqv. Weic zuqc yie zuqc gorngv norm nyungc zeiv oc. Maaih dauh m'sieqv dorn nor, ninh mbuo, ninh mangc, ninh duqv mangc liuz, ih zanc mbuo yietc zungv maaih Facebook nyei oc, Instagram nyei. Yie corc haiz dikv dikv nyei nor, corc haiz nyei aqv. Fai YouTube nyei ziex nyungc aqv, mbuo longc naaic. Ih zanc yie buatc naaiv yietc longx haic aqv, weic zuqc yie wuov zanc nor nyei sponsor mbuo yiem Seattle wuov, ninh mbuo yiem go daaih yie mv hiuv duqv ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo zoux haaix nyungc oc. Aengx yie maaih jienv Facebook nor, yie zoux haaix nyungc yie an nor ninh mbuo duqv buatc, ninh mbuo an maaih haaix nyungc nor ninh mbuo duqv buatc. Mv baac yie hiuv duqv maaih ziex dauh m'jangc dorn sieqv dorn ninh mbuo yaac maaih mienh yiem wuov Janx-Lauv Janx-Taiv deic-bung, ninh mbuo buatc ninh mbuo zoux nyei jauv hnangv nor oc. Liuz nzunc baav mienh mingh vacation oc, mingh vacation liuz, ninh mbuo mingh nyei dorngx nzueic gorx, yaauc gorx, nyanc la'hnaangx yaac nyanc duqv kuv gorx, buatc yaauc gorx, fai duqv yie duqv seix deix naaic maah oc. Liuz nzunc baav ninh mbuo buatc nor, o, dieh hnoi yie mingh norm vacation lorqc. Yie zuqc mangc gaax diqv dorngx, mangc gaax m'dauh ninh mbuo hnangv nor mingh norm dorngx naaic yie haiz aqv. Liuz maaih dauh, yie zoux counseling taux mienh camv nyei oc. Maaih dauh sieqv dorn naaiv hnangv nor oc, ninh buatc yaauc gorx ninh zoux diqv dorngx, dauh mienh ninh mbuo an naaiv mingh haaix wuov, ninh diqv dorngx liuz ninh gorngv, o, meih mingh nyei yiem haaix aqv naaic, mbu'ziex mbu'ziex naaic, ninh mbuo yiem wuov Messenger text gorx oc. Text text gorx liuz ninh nqa'haav hiuv duqv deix liuz mangc gaax, o, aengx gorngv waac, aengx gorngv mengh baeqc nor, ninh gorngv, o, yie tov caux meih gorngv duqv nyei aqv. Yie gorngv ndaangc mengh baeqc naaiv nziex tov gorngv nor gauh hungh hec deix. Ninh tov gorngv liuz, ninh mbuo gorngv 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 waac liuz gorngv naaiv gorngv taux wuov liuz liemh zeih gorngv gorngv, ninh mbuo, mv dauh ninh hnamv hnamv, mv dauh jangc dorn naaiv hungh hec caux gorngv waac gorngv niaa, ninh ndongc naaic friendly oc nor. Zoux zoux gorngv, zoux oix deix nyei aqv. Gorngv, ok, nyungc gorngv mengh baeqc nor mbuo nyanc hopv deix coffee oc. Ni, gunv duqv mbuo ganh nyei buoz-zaux zoux nyei jauv aqv. Mingh hopv coffee, ok, mingh coffee gorngv waac. Ok, lorz buatc doic gorngv gorngv liuz, diuh hnoi oix jaax mi'aqv. Zuqc hnangv nor zoux aqv nzunc. Zanc-zanc hnamv taux wuov dauh jangc dorn aqv. Dongh naaiv nyungc aqv, mbuo nyei orv sin hanc nyei jauv dongh naaiv, mbuo gunv duqv mbuo ganh nyei buoz-zaux aqv. Liuz, nqa'haav ninh mbuo zoux, gunv duqv mbuo ganh buoz-zaux zoux haaix nyungc, ninh mbuo mingh nitv doic nyei aqv. Nqa'haav ninh nyei nqox lorz buatc hiuv duqv daaih oc, yiem ninh nyei phone lorz haaix. Liuz ninh mbuo nzaeng domh jaax loh, maiv horpc loh, zoux zoux gorx, nzaeng gorx, zoux lauh gorx liuz, guangc doic mi'aqv niaa. Caeqv zanc hmuangx doic nyei niaa. Hnangv naaic nor, zuoqc daaih liuz ninh mbuo haiz longc jangx nor, ninh mbuo zuqc hungh jangx, zuqc uv naaiv mbuo zoux dorngc nor, goiv hnyouv nor hingh mi'aqv. Oc, aa daaih yie gorngv taux naaic lorqc. Mbuo naaiv mbuo gorngv taux mbuo buoz-zaux, mbuo hnyouv orv sin hanc nyei jauv, mbuo nyei buoz-zaux zoux nyei jauv mbuo gunv duqv, mbuo oix zuqc gunv aqv. Zoux buoz-zaux zoux nyei jauv naaic mv zeiz gorngv buoz fai zaux hnangv. Mbuo gorngv nyei waac yaac zeiz, mbuo nyanc ga'naaiv yaac zeiz, ziex nyungc. Ok, hnangv naaic nor mbuo mangc gaax, naaiv jiez gorn hnangv naaiv aqv. Jiez gorn naaiv mbuo da'nyeic se yiem mbuo m'zing buatc. Mbuo m'zing buatc nyei jauv naaic nduov mbuo haic aqv. Hnangv naaic mbuo mangc, nzunc baav mbuo mangc mbuo nyei Facebook nor mbuo mangc, mbuo jiez gorn mueic jieqv wuov dauh oc, naaiv dauh sieqv dorn naaic ninh zoux hnyouv zuqc lui-houx ndongc naaic sung ndongc naaic nzueic nyei, ninh hnangv naaiv zoux duqv ndongc naaic nyei, yie ganh a'mangc ga'daic haaix, yie haiz puix duqv mienh camv lorqc. Mangc mangc Facebook naaic nzunc baav mbuo ganh dorh Facebook nyei mienh ninh mbuo nzengc an nzueic gau nyei hnangv oc. Luoqc mbuo mangc nor mbuo kungx dorh mbuo ganh puix naaiv, mv fih hnangv mv yaauc, zoux zoux mbuo nyei hnyouv haiz mbuo mv buangv hnyouv aqv, mbuo mv oix mbuo ganh aqv. Oc, gorngv nzengc. Mienh yaac baaux nzung ganh kungx muangx yie. Yie maiv haih baaux nzung, yie ceng Tin-Hungh baaux haih. Maaih deix buatc, o, waac, mienh maaih nyaanh camv, maaih biauv longx ndutv yaac maaih, mbuo maaih Tesla nyei oc. Fai duqv yie haih duqv naaic fai? Nzunc baav naaiv zoux, nyungc jauv naaiv zoux mv zeiz gorngv bun sieqv dorn ganh hnangv, jangc dorn yaac fih hnangv haiz ninh mbuo mv puix duqv. Aamen. Yie hnangv nor haih zoux duqv bun nyei auv a'hneiv yie. Yie mv haih zoux duqv nyaanh ndongc naaic camv. Yie nyei gong mv ndongc wuov longx. Yie maiv haih hnangv ninh mbuo nor zoux. Liuz auv yaac fih hnangv gorngv, o, yie mv maaih naaic aqv, yie maaih longc wuov norm mbu'jorngx, mv baac mv maaih nyaanh maaiz. Yie zuqc wuov deix lui aac, nzueic gau. Ziex nyungc mbuo mangc yiem Facebook, Instagram, YouTube fai haaix nyungc yaac baac oc, mangc liuz aqv, buatc ndongc naaic yaauc nor zoux mbuo haiz mv buangv hnyouv. We are unsatisfied. We are unhappy. Oc, hnangv naaic nor, m'zing mangc nyei jauv, buatc nyei jauv haih zoux bun mbuo hnangv naaic nor nyei, okay? Okay, luoqc. O, taux ceng-hlo nyei jauv loh. Ceng-hlo nyei jauv mbuo maiv maaih haaix dauh yiem naaiv hnangv nor lorqc. Yie gorngv naaic se weic zuqc mbuo dauh dauh maaih nyei. Mv baac mbuo zuqc mangc gaax, se gorngv mbuo mangc naaiv Facebook naaiv hnangv nor haih zoux hoic zuqc mbuo. Weic zuqc mbuo zoux maux ceng-hlo nyei sic se nduov mbuo zipv zuqc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Mbuo haih zuqc bun Tin-Hungh duqv njang-laangc. Mv baac maaih deix mienh longc Facebook laaih ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo yiem Facebook, o, ninh mbuo maaih doic camv daic 3000 nyei. Liuz ninh mbuo yaac gorngv, o, naaiv yie an jienv naaiv fangx nangh, yie an jienv naaiv fangx liuz, mv dauh mienh oix yie naaiv, 200 dauh mienh oix yie nyei fangx nyei aqv. Naaiv zoux bun ninh mbuo gorngv, o, yie yiem ninh mbuo hnyouv duqv dangh hnangv lorqc, haiz ninh mbuo hnyouv gorngv, o, yiem haaix oix haaix mienh camv oix yie nyei oc. Naaiv nyungc jauv yaac maaih oc. Mbuo yaac haih an fangx gorngv, o, yie mbuo nyei hmuangv-doic ndongc naaiv longx aqv, yietc nzengc mienh an naaic nduov. Yie ganh fih hnangv lorqc, only good one. Okay? Only good pictures of my family and me. Okay? Naaiv yie gorngv naaic mv zeiz gorngv meih mbuo, okay? Yie ganh yaac fih hnangv. Okay? Mbuo haaix dauh yaac longc Facebook, Instagram, YouTube la'haaix, mbuo oix bun mienh hiuv duqv mbuo a'hneiv nyei ziangh hoc. Mbuo maiv an dongh wuov maaih nduov nzaeng jaax fai mbuo maaih haaix nyungc maiv horpc la'haaix nor, mbuo hnangv nor haih an naaic oc. Fih hnangv nyei maaih deix yaac yiem wuov Facebook, mbuo nzaeng loh. Yiem wuov Facebook la'haaix nzaeng jaax oc. Nzaeng mangc gaax haaix dauh nzaeng duqv hingh wuov dauh gauh haih, wuov dauh nduov gauh nzaeng duqv longx wuov dauh duqv hingh fai hnangv nor oc, bun mienh hiuv duqv yie gauh guai wuov dauh fai hnangv nor. Maaih naaiv nyungc jauv camv haic weic ceng-hlo zoux maux nyei jauv. Yiem Facebook yaac haih maaih hnangv nor nyei oc, mv zeiz? Yes. Hnangv naaic nor, mbuo oix zuqc mangc gaax. Hnamv daaih naaiv longc Facebook, Instagram, YouTube deix yietc zungv jauv naaic, dorngc haaix nyungc fai? Dorngc haaix nyungc fai? Dorngc zien dorngc nyei aqv. Yie maiv zeiz gorngv naaic. Mbuo longc deix jauv naaiv maiv dorngc lorqc. M'ganh nor maiv dorngc. Weic zuqc naaiv deix jaa-sic ninh ganh nor maiv benx zuiz lorqc. Naaiv deix jaa-sic se bun mbuo, yie buatc nor, Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo haih longc duqv horpc nor, haih bun ninh kuv fienx buangv lungh ndiev nyei. Yesu ziangh jienv nyei ziangh hoc, Lomaa hungh jaa ceix jauv daaih bun Yesu nyei kuv fienx hungh hec nyei mingh mingh daaih daaih. Yesu nyei gong-zoh ninh mbuo ziouc haih dorh kuv fienx mingh buangv lungh ndiev. Naaiv nor buatc naaiv deix sinx camv nyei naaiv, jiex mingh jiex daaih naaic benx ninh mbuo nyei wuov zanc nyei Roman Road. Lomaa hungh jaa zoux ninh mbuo faaux daaih ninh mbuo zoux hungh gunv nyei ziangh hoc aqv, ninh mbuo jiez gorn zoux naaiv mv deix jauv camv nyei. Lugaa gorngv maaih laanh mienh, naaiv gorngv taux wuov Yesu nyei ziangh hoc. Lugaa 3 zaang 4 mingh taux 6 gorngv, maaih laanh mienh yiem deic-bung-huaang heuc jienv gorngv, Oix zuqc liuc leiz Ziouv nyei jauv. Ninh nyei jauv oix zuqc koi daaih zaqc nyei. Norm-norm horngz oix zuqc dingh, dingh buangv, mbong-hlang mbong-aiv oix zuqc zoux baengh, jauv ngau jauv njuotv oix zuqc goiv zaqc, jauv maiv yuonh oix zuqc zoux yuonh, lungh ndiev mienh oix duqv buatc Tin-Hungh nyei njoux en. Ninh mbuo zoux ziangx naaiv mv deix jauv naaiv bun Yesu nyei kuv fienx haih hungh hec nyei mingh. Naaiv, yie buatc mbuo nyei internet yaac hnangv dongh naaic. Hnangv naaic nor yie mv oix meih mbuo bieqc hnyouv dorngc oc. Yie mv zeiz gorngv weic zuqc meih mbuo longc Facebook, YouTube, Instagram, meih mbuo longc internet nor meih mbuo zoux zuiz nyei. Yie mv zeiz gorngv naaic, okay? Mbuo longc duqv nyei lorqc. Mv baac mbuo zuqc jangx jienv mbuo hnangv haaix nor longc oc. Weic zuqc ih zanc naaiv internet, mbuo maaih internet naaic benx hnangv Lomaa nyei wuov deix jauv nor, hungh hec nyei mingh. Aeqv, liuz mbuo longc Facebook, Instagram, TikTok, YouTube naaic benx wuov cie oc, benx wuov ninh mbuo nyei, wuov zanc Lomaa ziangh hoc nor, maac cie fai maaz dorh kuv fienx mingh oc. Hnangv naaic nor ih zanc mbuo mienh camv, maaih fin-saeng, maaih ziex dauh mienh longc naaiv Facebook zoux Tin-Hungh nyei gong. Naaiv mbuo longc horpc nor, mbuo haih tengx Tin-Hungh zoux ninh nyei gong oc. Maiv benx zuiz lorqc. Nqa'haav laai yie oix bun meih mbuo hnamv taux mv deix jauv naaiv Tin-Hungh bun mbuo daaih, mv baac haaix nyungc yaac mbuo yaac haih longc zoux dorngc nyei. Mbuo zuqc mangc gaax, yie nyei hnyouv hnangv haaix nor, yie zoux horpc nyei fai? Yie hiuv duqv Saadaan benx yietc dauh zoux gong longx haic nyei wuov dauh mienh. Hiuv duqv zoux nyungc nyei, ninh maiv dingh liouh nyei zoux gong, okay, oix nduov mbuo. Ninh maiv njormh mv baac lorqc, yie always njormh mv gaux. Yie, Saadaan ninh never njormh. Ninh zoux gong longx haic. Yie zoux gong-ziouv nor, yie zungv oix hire ninh aqv. Weic zuqc ninh zoux gong longx haic. Ninh zanc-zanc nduov mbuo. Ninh zanc-zanc nduov mbuo maiv muangx Tin-Hungh. Ninh zoux gong longx haic. Se gorngv Saadaan nduov duqv mbuo maiv muangx Tin-Hungh nor, mbuo zoux Tin-Hungh hnyouv mun. Mv zeiz? Saadaan hiuv duqv se gorngv ninh haih ceux lunc, ceux lunc mbuo nyei cai-doix nor, ninh benx wuov janx waac gorngv ninh benx victorious nyei. Ninh hingh mi'aqv. Weic zuqc ceux lunc Saadaan, mbuo nyei cai-doix naaic benx yietc nyungc yiem mbuo nyei maengc longc jienv jiex, weic zuqc mbuo caux mbuo nyei auv nqox naaic nyungc benx yietc norm nyungc zeiv gorngv taux Yesu caux ninh nyei jiu-baang. Yesu benx siang-laangh mv zeiz? Ging-Sou gorngv Yesu benx siang-laangh, jiu-baang benx nyei siang-mbuangz. Mv gunv meih sienx Yesu fai mv sienx Yesu yaac baac, nduov Saadaan kungx oix ceux lunc cai-doix bun ninh mbuo guangc jaax. Yie buatc gu'guaix gu'guaix nyei za'eix camv haic yiem naaiv mbuo longc mbuo nyei, yie mv dorh daaih oc, mbuo nyei phone naaic, mbuo nyei smartphone. Mbuo gorngv smartphone naaic gorngv mienh guai mienh nyei phone oc. Smartphone. Mv baac gorngv zien nyei, naaiv smartphone zoux gorx mbuo dumb mi'aqv. Weic zuqc yie zungv maiv jangx yie dieh dauh nyei phone number, kungx jangx yie ganh caux liouh nyei hnangv. Dieh dauh nyei jangx mv baac nyei maa buoc nor ninh mv gaengh nangc haih longc naaiv smartphone, ninh corc jangx camv nyei oc. Mienh nyei phone number naaic zoux gorx zoux mbuo dumb mi'aqv. Mv baac mbuo longc naaic smartphone, longc internet, YouTube, ziex nyungc nyei. Ninh ganh nor mv zoux zuiz lorqc, mv baac mbuo zuqc faix fim Saadaan longc gu'guaix nyei za'eix nduov mbuo leih nqoi, leih Ziouv Tin-Hungh, leih cai-doix, caeqv nzaanx hmuangv doic. Weic zuqc dongh naaiv nyungc aqv, okay? Dongh naaiv nyungc, okay, nqa'haav laai naaiv. Mv deix buo nyungc yie gorngv taux naaiv, maaih nyungc nor, mbuo nyei zuiz, mbuo zoux nyei zuiz, zoux zuqc yietc njiec zoux nzengc buo nzunc nyei zuiz, buo nyungc nyei zuiz nyei, okay? Se dongh naaiv m'zing mangc nyei jauv. M'zing mangc nyei jauv hungh hec nduov mienh zoux zuiz camv haic. Meih hiuv duqv nyei, ih jaax hnoi m'jangc dorn m'sieqv dorn bingx jienv mangc maiv luonx horngc nyei sic camv jienv faaux. Mv baac maiv haaix dauh hiuv oc. Weic zuqc ninh mbuo maaih jienv ninh mbuo phone, bingx jienv yiem coux mangc, bun dieh dauh mangc, hungh hec nyei mangc. Maaih mienh auv daaih nqox daaih haaix dauh daaih yaac baac bingx jienv. Maaih mienh lunx mienh, maaih domh mienh auv nqox mangc gau butv in mingh, ninh mbuo maiv haih guangc, zoux hoic ninh mbuo nyei maengc. Yie zoux gong naaiv, counseling naaiv, yie tengx mienh camv haic weic naaiv aqv. Weic zuqc ninh mbuo, yie zoux marriage and family therapist, yietc nzengc mienh daaih weic zuqc ninh mbuo maaih naaiv nyungc ปัญหา. Mienh lunx mienh, 20 hnyangx, 20 hnyangx lengh faah ziepc hnyangx, mv gaengh maaih dorng jaa, mv baac maaih naaiv ninh mbuo feel bad, ninh mbuo haiz, ninh mbuo mangc naaiv deix jauv hnangv oix ninh mbuo dangh zeiz haaix nor dingh, ninh mbuo zuqc daaih yie wuov heuc yie tengx ninh mbuo dingh naaic. Maaih deix ninh mbuo mangc gorngv, ninh mbuo zungv oix caux ninh mbuo nyei auv fai nqox nitv doic aqv. Yaac maaih hnangv naaic nor. Jiez gorn mangc liuz, naaiv hnangv nor yietc nzengc naaiv ninh mbuo faix nyei fu'jueiv, maybe 8 nduoh hnyangx, 10 ziex hnyangx, ninh mbuo mangc buatc nzunc liuz, ninh mbuo ziouc liemh mangc jienv mingh loh, mv dingh aqv. Dongh naaic, Saadaan zorqv ninh mbuo, nduov ninh mbuo yiem faix nyei liuz daaih mangc jienv daaih aqv. Weic zuqc mbuo mangc naaiv naaic, mbuo orv sin hanc orqc, liuz mbuo oix mingh zoux naaic nyungc sic aqv. Mbuo m'zing zanc-zanc mangc deix jauv, mbuo nyei sin oix zoux naaic nyungc jauv. Mbuo yaac maaih ceng-hlo nyei hnangv nor, weic zuqc mbuo hnyouv hnamv gorngv, yie mv qiemx zuqc nyei auv lorqc, yie mv qiemx zuqc nyei nqox lorqc. Yie oix njien-youh hnangv nor yaac baac, yie ganh take care yie ganh duqv. Naaic ceng-hlo gorngv yie ganh mv qiemx zuqc haaix dauh, yie ganh duqv. Naaiv nyungc jauv yie oix mbuo yietc zungv. Naaiv yie mv zeiz gorngv, naaiv jiez gorn naaiv ninh mbuo gorngv jangc dorn gauh camv deix mangc naaiv deix jauv, mv baac meih hiuv duqv yaac ih zanc naaiv ninh mbuo sieqv dorn yaac maaih camv daaih aqv. Ninh mbuo gorngv, 2018 wuov ninh mbuo, Meiv-Guoqv zinh lorz ninh mbuo buatc 91.5% m'jangc dorn mangc maiv luonx horngc nyei sic nyei jauv. Ih zanc yiem wuov COVID liuz aqv, nqa'haav daaih, ih zanc ninh mbuo zaah mangc nor, yie hnamv daaih aengx gauh camv naaic aqv. Wuov zanc nor, sieqv dorn nyei 60% hnangv, m'jangc dorn nyei 60%. Naaiv eix leiz se 10 gouv nduoh gouv. Se gorngv maaih 10 dauh m'jangc dorn nor, maaih nduoh dauh mangc naaiv nyungc sic nyei, ninh mbuo samx daaih nor. Se gorngv maaih 10 dauh sieqv dorn nor, ninh mbuo samx daaih maaih juqv dauh sieqv dorn zoux naaiv nyungc sic. Hnangv naaiv nor, mbuo zuqc faix fim weic Saadaan longc naaiv nyungc guv guaix nyei za'eix daaih bieqc mbuo nyei hmuangv doic daaih, caeqv nzaanx mbuo hmuangv doic, weic zuqc ninh oix hingh jiex Tin-Hungh, weic zuqc se gorngv ninh haih caeqv nzaanx mbuo hmuangv doic nor, mbuo nyei maiv zoux haaix nyungc aqv. Mbuo maiv zoux Tin-Hungh nyei gong aqv. Mbuo maiv caux mbuo nyei auv nqox, mbuo maiv caux mbuo nyei fu'jueiv, fu'jueiv yaac qiex jiez mbuo, caeqv nzaanx ndau cai-doic mingh naaic, mbuo dongh naaiv norm zuiz hnangv, dongh naaiv nyungc jauv hnangv, haih zoux waaic ziex nyungc dorngx. Meih mingh nimc ga'naaiv naaic, meih zoux hoic zuqc meih ganh hnangv oc. Janx zorqv meih dapv loh nyei. Maa die nziex gamh nziex nzauh deix mv baac mv zuqc dieh dauh. Mv baac taux cai-doic nyei jauv nor, meih mbuo zoux naaiv nyungc zuiz liuz caeqv nzaanx nor, mun nzengc. Die maa fu'jueiv mienh muoz yietc zungv nzunc baav mingh zoux gong, yietc zungv maiv haih mingh zoux gong, ndortv gong ziex nyungc nyei. Haaix ndau yaac taux nzengc nyei. Cai-doic zuqc caeqv nzaanx nyei jauv nor, guangc jaax nyei jauv nor. Hnangv nor, mbuo sienx Yesu mienh aac, mbuo zuqc faix fim maiv dungx bun sin hanc nyei, m'zing buatc nyei, caux ceng-hlo zoux maux nyei jauv jiez gorn yiem mbuo nyei maengc. Saadaan gan naaiv deix jauv nduov mbuo, zorqv mbuo nyei ziangh hoc, mbuo zungv maiv maaih ziangh hoc doqc Ging-Sou aqv. Mangc gorn naaiv, mv deix jauv naaiv, weic zuqc mbuo maybe haiz nzauh, mv oix hnamv taux haaix nyungc nor, daaih hnangv nor, pan pan jienv mingh hnangv. Kungx mangc hnangv, naaiv benx mbuo, o, yie hiuv duqv maaih dauh nor gorngv naaiv benx ninh nyei da'nyeic dauh auv. Mv norm fun naaiv benx da'nyeic dauh auv fai da'nyeic dauh nqox. Hnangv mbuo nor, mbuo maiv oix mbuo nyei nqox mingh lorz dieh dauh. Mbuo maiv oix mbuo nyei auv mingh lorz dieh dauh, weic zuqc juangc auv juangc nqox naaic maiv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix. Hnangv naaic nor, Saadaan nduov mbuo wuov, Tin-Hungh gorngv, No, meih mv duqv yiem naaiv aqv, meih mingh nqoi. Mv baac Yesu, Tin-Hungh aengx bun Yesu, ninh oix lorz mbuo nzuonx daaih. Mbuo maiv haih juangc, maiv haih gorngv, O, meih sienx mienv mv baac meih aengx sienx yie, ok nyei lorqc. Ok, mbuo yietc zungv juangc jienv yiem E^nden duqv nyei, Saadaan yiem duqv, yie yiem duqv, maiv haih hnangv nor. Hnangv naaic nor mbuo oix zuqc jangx jienv oc. Aav dangh mbuo zuqc mangc gaax mbuo hnangv nor haih tiuv naaiv, hnangv nor haih goiv yienc daaih, hnangv nor haih zoux horpc Ziouv Tin-Hungh mingh. Yie oix meih mbuo yietc zungv hnamv, mbuo yietc zungv zanc longc norm ziangh hoc mbuo daux gaux, tov Tin-Hungh tengx mbuo oc. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih tengx yie mbuo dauh dauh m'jangc dorn sieqv dorn yiem naaiv, weic zuqc ih zanc yie mbuo yiem naaiv norm ziangh hoc naaiv, Saadaan hungh hec haic longc guv guaix nyei za'eix daaih nduov yie mbuo, nduov yie mbuo leih go meih, maiv maaih ziangh hoc bun meih Ziouv Yesu, bun yie mbuo zoux meih hnyouv mun gorx, yaac zoux hoic zuqc yie mbuo hmuangv doic, zoux hoic zuqc yie ganh. Mangc deix jauv bun yie mv maiv buangv hnyouv yie ganh. Kungx ngopv hnangv Ziouv Tin-Hungh aac, gorngv yie maiv nzueic, maiv guai, maiv haih zoux haaix nyungc, dieh dauh ganh haih, dieh dauh nyei nqox ganh hnamv yie, dauh sieqv dorn, dieh dauh nyei auv yaac gauh hnamv ninh nqox. Ziex nyungc nyei zoux yie mbuo nyei hnyouv gengh maiv maaih baengh orn. Ziouv Tin-Hungh aac, meih hiuv nzengc nyei, dauh dauh yiem naaiv hiuv nzengc nyei, Ziouv Tin-Hungh aac. Yie hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh maaih ziex dauh hnangv naaiv nor, weic zuqc yie zoux gong camv haic caux ziex dauh. Hnangv naaiv nor mbuo Yesu mienh yaac buangh hnangv naaiv nor nyei. Tov Ziouv Yesu tengx yie mbuo dauh dauh, bun yie mbuo ih hnoi aengx hoqc jienv mingh, bun yie mbuo jangx, bun yie mbuo haih hnamv mangc gaax hnangv nor haih goiv hnyouv, daaux nqaang daaih yangh ei Ziouv Tin-Hungh. Yie hnangv naaiv nor daux gaux dengv Yesu nyei